Non malom APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum chelangsi keche aso amen voter list along pen amen ingthan nangji pura Long Walk to Justice mate keng pen kedam kachesong pon aputhak APHLC atum angbong ason ason alamthe kachepangjar penang an social media along chethang ponlo. Bangso aputhak lamthe kachepaklang dunji aphan pura APHLC Howraghat LAC atum pherangke amei kepha pon. Kedamtang Arkoi niphai 19 arni APHLC Howraghat LAC atum pen Dongmukak along pherangke amei kepha. Bangso pherangke amei kepha pon along APHLC Howraghat LAC ameiphu Suren Kramsa lapen kongchunbang Robising Ronghang atum pen kethan pon lake Long Walk kedam atum APHLC Central Committee atum aphan thangnat keparju pon ave pu ajok rat aphan pamanghu prong asonsi nangchemanlo. Athe kacherap dunji atum sitame cherap dun thekthedetlo pusi than pon. Do mati hodi, hem si along sitame ahem ripu do. Ahem ripu do, akesar buta chok, ba riso sita chok, isi ahem ripu do, la ahem ripu ateng pensi ajat akam sitame hem si angbong chingvai chingsai si kam klemji. Pirthe chijun chumong kam le klemji pusitame, biya baru le klemji pusitame lahai chingvai chingsai pensi, halahai la hem ripu atum pen ateng pensi kam klemji. Lasonsi ilitum along ta, ilitum APHLC atum ta lasonsi vangbomlo, ilitum Central Committee kopima kemang laso ateng pensi klem ponbomlo, dambomlo, lake kipu thai avelo. Sitame non abang alanglitum la Long Walk kedam aso aputhak alam abangke alanglitum kosonsi kopi apotsi la Central Committee kehai Kathar sir aphan thang information pipipin, mate ilitum President aphan langplot pensi kam keklem, lapusonsi karjulong longlo, lasi karjulongsi la Kathar sir abang ta batai hini anta ningje dam. Lasi laso kaningje nangkok ke ilitum abangke support dunlo pini laso amei along abangke ho. Lasi alanglitum jongsi la arjujedet pensi kopi kemathasi laso keklem ma, la abangke ilitum abang ta chini ingtung. Long Walk kedam atum lapen APHLC Central Committee angbong kachingki chingvai ponji aphansi choningri pon. Athe Karbi atum sar kepalamthe asonsi theklong arkan un ta chojeng ke arkan un-e pu asonsi song aron karkan ason pinaklo pu than pon. Angtong Ingti Kathar atum sitame alanglitum tame mesen, alanglitum sitame non pini pen abangke alanglitum tame la party angle ateng pen keklem ponji aphan alanglitum sitame chiridilo pusi neli ningthelo lapen kadokave alam sitame non prapjin pen Central Committee along kachingvaiji aphansi chesik ponbomlo, lasi dak rat atum kemanghu nangji athai ave. Lapen non nangkeliji tarik 23 ke lake APHLC amahang kethek arni do, lasi laso arni abangke ongdung arat chetongdun nangji, lasi dak Roni kedoji ke mantune ta dode, lapen ningbi ladak komane mane ale nangkechoendun APHLC aphan non jakong kangtang-o apor ahut kachesong kangtangrak lapen aparty tame nangtangbom ahut la angbong nangkachejokdun atumsi lake rat aphan apamanghu nangpati. Lasi rat atum pini dak bangso pherangke amei along pensi neli pujaklo, nanglitum rat atum asap ta ning chepabiri, APHLC dothipji lapen APHLC akachesong kai ason ingtangsi ako non nangkeleji arni an tame alu sese kepangtang ponji Karbi akhei mate inglong arat nangkele. Lasi dak pini Angtong Ingti punon ba J I Kathar sir punon alanglitum understanding dobomlo. Ladak angbong kachejokdun atumsi mane alanglitum aphan aning kepachesoji aphansi mane kaike tame me nangkethordun. Tame pini Angtong sir ta reset lapen J I Kathar sir ta reset. Reset mane thekse, te matha thekse, kangcholi mako jonghe le angbong nangchejokdun atum me nangthordun tame pini nelitum leader atum arjap thik, arjap thik nangsi nelitum pini rat aphan chesong. Si pini jasemet. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.